Ñandéva jepe ko'ẽ Guyra iñextrañoitéva Concepción era primero Peñembyaty che rehe Ko'ápe pohechase Aunque soy desconocido Ajúnte poñandumi Ko'ág̃a ipahaite Puerto Casado aju Ajehekýi sapy'ánte Ndaha'éi de atorrante Asẽva muña yvytu Péina ko'ág̃a ajuhu Penendive avy'áta Águi katu aváta Kyvõ aheka mborayhu. Che mitãvépe va'ekue Aikóma pende apytépe Primera zona cuartel-pe Mitã akãhatãite. Maiteimi, maiteimi opavavetépe, péicha javete, ko'ẽ mboyve, Sistema Nacional de Televisión omyasãi ñane retã pukukuére ñane programa hérava Ka'y'uhápe. Ikatu hag̃uáicha ñande retia'e, ñane ko'ẽ porã ha ñane kyre'ỹ. Pearã ñane programa og̃uahẽva nde rógape oje'u'ỹre, oje'ure'ỹre permiso. Ha oñondive ñambosako'i ko ára iporãitétava hína. Ñaime jueves 17 de enero. Ajépa mombyrýma jaha hína. Ha péicha javete lo mitã he'i ipukuete pio ko enero. Buen día, Fernando. Buen día, mbo'ehára. Mba'épa, profesor Miguel, no, ha justamente niko heta oĩ karai, kuñakarai ha mitãkuña, mitãrusukuéra avei opu'ãva ko'ã hórape ajépa ha ojatapýmava, omoĩma ka'ayrãmi, kojoirã, porque upéi ohóne ovaka'ami, upéi este ja omyenondémane hembiaporã ko ko árape, profesor Miguel, umívape ñande ñamoirũma voi porã oĩ SNT guive ka'y'uhápe ñane rembiapo. Néike upéicharõ tañanekyre'ỹ. Ha asegún moõpa ñaime tyapukuéra ko'ẽ mboyve, ko'ẽ ládo he'i lo Ah, ko'ẽ ládo he'i. Heta mba'e ñahendu oĩ guyraita oñe'ẽva. Pe okaháre, profesor Miguel, umívango ha'e la estampa campesina en la vista y en el sonido, ja'e chupe, porque ñahendupaite umi ha gratietete umi ñahendu. Ha zona urbana-pe ko oĩnte ahí la guyrakuéra. Oĩ avei. Solamente que ijaskasovénte ajépa. Upéicha. Ha amo tove katu ñahendu ombureáma ka'aju. Otra lincha. Ha upéi oĩma la ohóva oñami vaka mba'e. No, upéva justamente oja'u kambyaku, kojói ajépa. Jagua opaichagua oñarõ, ndaikatúi jaguata. No, ha'éko ndokéi voi itukusúi. Ñande yva jagua, che. Bueno, kóicha kyre'ỹme oñepyrũ ñane programa Ka'y'uhápe ha jaguerekóta purahéi, jaguerekóta marandu jeporavopyre, jaguerekóta avei marandukuéra mba'épa hína pe jacelebra ñagueromandu'áva ha avei Santo Ára, ñande Tupao Guasu ogueromandu'áva. Péicha jaguerojeráma ko'ẽ mboyvete guive Ka'y'uhápe. Ah, como siempre avei, profesor, parte del folclore, las creencias populares, en fin, los ñe'ẽnga, los maravichu, jaguerekóta la relación, relación, jaguerekóta ambue mba'e tetãgua mba'eguerovia, umívapi oikéva hína pe creencia popular kuéra apytépe avei. Umíva ñahesa'ỹijóta oñondive ko árape tapichakuéra g̃uarã. Porque jueves 17 de enero ma jaha ko desea modo hína. Este, mba'éko, jajotira enero ni mokõivéva. Ah, bueno. Ñane gente ko opáy ha oikuaase mba'e mba'épa oĩ hína noticia porã ha ohenduse ñande purahéi ha umíva apytépe Ka'a porã reheve jakay'úta oñondive. Ha péina jahámandi chupe. Ja, jajoka katu hese purahéi katu oĩse ñane kyre'ỹve, ñande retia'eve ha, bueno, upéicharõ mante oñamatisaimi peteĩ tema musical-pe con los grupos musicales justamente oúva serenata ramo ko este día ogueru lo mitãme la ipuraheikuéra. Ha mombyry'íko oĩkue hína Grupo Amanecer del Guairá, Guairá pe ko'ẽ. Saludomi Guairá tuicha ko pe departamento péa. Ha tuicha departamento de Guairá, heta distrito oguereko, heta ciudad oĩ departamento de Guairápe, entonces enterovete a los guaireños ha amo gotyo oĩva avei en los distintos departamentos del Paraguay ha ñane retã rembe'y, mba'épa ndaja'éi avei pe Argentina, Corrientes, upéichante pe Riacho He'ẽ, Laguna Naime, amo gotyo jaha Fontana, Perín, Lomita, Ibarreta, opa hendáre lo mitã ñande recha. Upeichaite, preferencia oĩ. Ha'ekuéra Fasardigua, Grupo Amanecer del Guairá de la ciudad de José Fasardi. Buen día, José Fasardi, ápe pene representante Juventud MT, ou oparahéi ko árape ñanemoserenata ikatu hag̃uáicha pe ñande ka'ay hyjýivo. Ha upéva he'ise mborayhu ha péina purahéi Purahéi oguerúva ñandéve Amanecer del Guairá, kóa jaikuaapaite voi, zona litoraleña kuéra rupi, Umía. hérava Mercedita. Qué dulce encanto tienen tus recuerdos, Mercedita, aromada florecita, amor mío de una vez. La conocí en el campo, allá muy lejos, una tarde, donde crecen los trigales, provincia de Santa Fe. Así nació nuestro querer, con ilusión, mucha fe, pero no sé por qué la flor se marchitó y muriendo fue, y amándola con loco amor, así llegué a comprender lo que es querer, lo que es sufrir, porque le di mi corazón. Como una queja errante en la campiña va flotando el eco vago de mi canto, recordando aquel amor. Pero al pesar del tiempo transcurrido, es Mercedita la leyenda que palpita en mi nostálgica canción. Y así nació nuestro querer, con ilusión, con mucha fe. Pero no sé por qué la flor se marchitó y muriendo fue, y amándola con loco amor, así llegué a comprender lo que es querer, lo que es sufrir, y por qué le di mi corazón. Ha péina ñahendu Mercedita, Mercedes héra guivépe g̃uarã oho kuri péa dedicado. Heta la Mercedita oĩ la Formosa rupi. Hetaiterei oĩ ha mba'éiko ñane retãme ke Mercedita ojekuaa yma umi micro ymaite guare. Pe Mercedita oje'e chéve. Antigüedad-va. Sí, Néi, umícha. aguyje chupekuéra Contratorã Grupo Amanecer del Guairá, peanotákena 0986 540 981. Oĩve hína ko'ág̃a jahata sapy'aite marandu ñemurã ha upe ñaime jeýtama oñondive. Javalorisákena, javalorisákena ñane amigokuéra lo mitã. Ha que sapy'ánte ko pe ñande ñañekonsentraiterei pe ñane familiakuérare iporãiko upéva jepa. Ñamboyke pe ñane amigo. Ha amo ñane ñande rekove ru'ã rupi amígonte la opytáva, Fernando. Ha upéva ha pokãmínte ave hi'ári la ha'etéva. Ajépa upéva sapy'ánte heta che amigo he'i lo mitã ko pe hapópe pe tekotevẽve jave jajuhu pokãmi ñane kuã sapy'ánte jahetáma he'i lo mitã jaipapakuaárõ. Ha ejogueraha porã ne vecino ndive. Ha ko'ýte, ko'ýte katu porque upearãéngo nde myangekóita la oĩva necesidad pues. Mávape la estirarãéta aja. Ajépa, vecino mante va'erã. Sapy'ánte ne pariente mombyry ha ayudomi, urgencia, vecino mante. Nde vecino, vecino mante va'erã. Péina ñande tupao guasu ogueromandu'a ko árape San Antonio Abad. Ah, piko. Péa ndahe'ína ápe ñande departamento central-pe oĩ peteĩ táva hérava San Antonio. Pero upéva San Antonio de Padua. Upéva otro. Otro, ya péva San Antonio Abad. Otro fecha voíko loko upe. Avei, cierto. Ha upépe oñegueromandu'a San Antonio'i ha San Antonio Guasu. Ah, upéicha, upéicha. Pero kóva otro, San Antonio Abad, avei San Genaro, San Julián ha Santa Roselina. Ma'ẽmi nde Julián kuéra umíva. Ñande oiko peteĩ Julián viera ko'ápe. Eso, justamente ko ñane isanto ára don Julián ha ofesteja katuete ha'énga. Isanto árape upéicharamo Genaro, Julián ha Roselina vy'apavẽ. Sapy'ánte ko oĩ la isanto árape voi cumpleaños. Avei, cierto avei. Ha heta reko la efeméride umía. Hína, upéko iporãve ñamombe'umi parte del mba'épa oiko raka'e peteĩ ára, ymami ajépa peteĩ ára koichaguápe peteĩ 17 de enero javépa mba'e oiko, pero a veces amo 2000 mboyve, 1800, mícha mba'e. Ambe'úta ndéve peteĩ efeméride nde vallegua. Peteĩ jepe. Hi'ã che nde vallegua he'i 1915 peteĩ ára koichaguápe oñefunda Club Teniente Fariña de Ka'akupe. Nde ma'ẽmína nde, umíva ko farra guasúta pe Club Teniente Carnaval mba'e oiko jey. Upéicha, Teniente Fariña, uno de los clubes tradicionales de Ka'akupe. Néi. Sícha. Nde reko marandu ko'ág̃a. Jaguereko marandu ñakomparti va'erã lo mitãndi ha péako ja ñande ja'e voi jaju jepi ña durante el programa, profesor, otro programa-pe ja'e péicha jaju tojekuidáke lo mitã ani kuarahy akúpe osẽterei péicha ku este opívo ko'ýte katu térã este ja'e chupe hína kamisa jyvakuareíre umícha ha mba'e entonces pe ñande pire ikatu oñembyai ha ko verano-pe ipochyeterei pe kuarahy ja'e chupe hakueterei profesor. Mba'asy vai ikatu heñói ñande pirépe, kuarahýpe reñemoĩramo hi'orape'ỹ. Upéicha. Upéva oreko ihorario. Ah, justamente ko'ápe peteĩ ñane compañero de trabajo mba'éiko ochakase la imúsculo ahí ha oiko opío pe arroyo rehe ha sabanarãicha ojepiro la ipire upe rire. Upéicha. Kura, upéi Hablando peligroso. de horario, para exponerse al sol kuarahýpe reime hag̃ua las 10 de la mañana peve pyhareve. Ha upéi ka'aru las 4 de la tarde guive. Upéicharamo horario prohibido, aníke ñasẽ kuarahýpe las 10 de la mañana guive las 4 de la tarde peve, ani ág̃a mba'asy vai oñembohapo ñande rete. No, péva naiporãi, justamente ha'e pe ñane compañero péva oime'ã mandi'o pire, nachamiõ ikyty la nde pire ani hag̃ua la ejepiropa chupe. No, péva ikatu cáncer de piel, profesor, no, péva ndaha'éi ñembojaru. Mba'éicha hína pe ñamoĩva ñande pirére? Umía Protector bronceador solar. Umía, exactamente. Bloqueador. Ha péina heve hag̃ua ñande ka'ay, péina roiporavóma purahéi. Kóa jaikuaapaite voi hína. Don Kemilla, mba'e mba'éichapa ne ko'ẽ? Péina ápe peteĩ nde pieza ombopúta Amanecer del Guairá, Josefa Sardigua, Grupo Juvenil, ohendukáva ñandéve Lidia Mariana. Oime la ñande rayhu, pe mokãguy po'ípe, atechava'ekue kapípe, ha ipirõsa asy. Ijerére umi boty, nde joguaha memetéva, oimene ku iporãitéva, rosa pytãite poty. Jahána upépe jaiko, katuete pype revy'áta, mba'éichaiko che aháta, aiko che año rei. Jaháta mante voi, che rayhúrõ añetehápe, jaikóne tory vy'ápe, ñande año mokõimi. Ko'árupi ko heta mayma gente iñañáva, ha'ekuéra ko oipotáva jajei ojokegui. Hi'ag̃ui chupe ombyai.